Hola amigos, en este video les quiero mostrar la reparación que hice hace 8 años más o menos. De 7 a 8 años. Estaba aquí, muchas personas la pueden recordar cómo abrí la grieta, la pared. Llegué hasta por acá abajo más o menos y todavía está funcionando. Regresamos a hacer un poco de trabajo más aquí. Tenía otro liqueo aquí en este skimmer y lo tuvimos que sacar y volver a poner uno nuevo. Pueden ver la diferencia del color, pero les quiero mostrar cómo se ve este de acá de más cerca, que se ve un poco la diferencia entre el corte. Pueden ver aquí para abajo la cascada, así se ve el spa. Y ese, qué hermoso se ve aquí atrás, miren. Nunca lo mostré, siempre estuve mostrando cómo se miraba todo esto, el trabajo que estaba haciendo aquí, pero no pude mostrar cómo se miraba la alberca ya con agua. Miren lo hermoso que se ve esto de acá. Ok, nos vamos a mostrar la hermosa vista que tienen de esta alberca. Parece una casa de sueños. Estas flores ya se están un poco marchitando, pero la semana pasada estaban muy bellas. Miren. ¿Qué les parece? Más casas grandes y esta alberca bellísima que le damos mantenimiento todos los sábados. Luego que vine a hacer una reparación acá, quedamos de acuerdo con los señores de que yo les iba a empezar a dar mantenimiento, así que tengo que limpiar esta alberca todos los sábados a la misma hora. Y puedo comprobar que la reparación que hicimos nosotros todavía sigue funcionando. Bye. Gracias por mirar el video.